Tiende ku a ser eligí komo pertenesiendo na masa. Na bòltu bai rabia sali fe masa, pasobra nan ta tin tròbel, nan di hòmber, Ciro Kroon ta diktador. Nan a laga masa para, nan a bira independiente. Realmente nos mester a tende señor presidente ku mester a pidi señor Martin na su lugá, pasobra nan a bòltu bèk. Nan a bòltu bèk pa hasi señor Rigaud tanta KVP mi ke kohu pa DP. I awor pasa el bira PSD diputado. E ta un poco complica, señor presidente, pero ta asina e ta. Asina e ta. I esey ta nada, señor presidente. Ta kita un boltumento den cu aki. Mester masha hopi boltumento pa regla asunto aki. Pasobra den gobierno tin un set hende cu sa bolt tin. Pero i no lo, i prome ku e periodo aki pasa, señor presidente, ami ta bis'é prome ku nan bira minister. Mi ta bis'é prome ku nan bira minister. Prome ku e kuatro añanan aki pasa, tin boltumento atrobe, señor presidente. E koin ta dura no. Jacky Voges, mi ke ke ta ta pertenesé na un par di partido, señor presidente. Sigur. Ciro Kroon, DP, Massa. PSD, no? Juancho, Partido Nacional, ura, Partido Nacional Uní. Mi ke ku te hasta Betico tin un koko den, señor presidente. Mi ke ku te hasta Betico tabata un ten ku avp. El a mep avp, señor presidente. I awor e tambe ta sostené e gobièrnu. Hesus sosten dje gobièrnu, señor presidente. E e e den tin bòltumentu. Masha hopi bòltumentu mes den esnan ku ta sostené e gobièrnu, señor presidente. Ronchi Isa, Frank Pijpers, Ricardo Elhage, Juancho Everts. Ta masha hopi mes tin, señor presidente. Pero tur e kosnan aki, tur e kosnan aki mester a sosodé pa Kòrsou promé. I Kòrsou ta promé. Ni maske kuantu, señor presidente, señor Isebia bin splika nos aki den ku tin seis ministro di Kòrsou. Paso, ban analisá loke señor Isebia a bisa aki. E di tin seis ministro di Kòrsou den gobièrnu aki i tres di mep. Ta dos kos tin, señor presidente. E koalishon aki ta basá ariba engaño, pero engaño di tur sort di banda anto, señor presidente. Pasobra señor Isebia ta bisa nos ta seis ministro di Kòrsou tin. Señor Ellis ta sita ariba, ta spera ku el a tendé, señor presidente. Pasobra señor Ellis ta bai Boneiru, e ta bisa nan, Bo logra un pa Boneiru. Bo ta dos kos tin, señor presidente. Òf señor Isebia ta gaña, òf señor Ellis ta gaña. Un di nan dos ta brega asuntu ta sigur. Pero esei ta basta, señor presidente. Pasobra Jacky Voges semper di, Ta di Kòrsou da? Ta di Kòrsou da? E mesun kos, Guati di, ta pais na riba e da. Señor Isebia di, pa Kòrsou e da. Ta pa ke ta, señor Isebia? Sin gana di tende señor Isebia pa e splika mi ta ken ta gaña. Ta sea Señor Isebia ta gana, gaña, o te otro hendenan ta purba di engañá nan pueblo. Pero, señor presidente, tur e kon aki. Mañan den sala aki ta sali na kla. Paso tin hopi kos ta kome bebe den asuntu aki, señor presidente. I ta bon pa pueblo sa. Mester a tende di boka di señor Godett awor, señor presidente, ku den e sala aki Ronchi Isa ta defendé Ciro Kroon. Kos sa soso. Señor presidente, ami tabata na un reunion den Centro Democratico kaminda mi mester a bula meimei. Pasobra ta tirament di skòp ta tin. Ta grita un di otro ku mi ta mama hòmber ku bo ta tin. Teinan, señor presidente, Ronchi Isa a kue su kaminda el a bai. I den reunion ei, señor presidente, ta mi so ta tei. Ta tin boshi hende den reunion ei. I teinan so el a sosodé, señor presidente. El a sosodé den Hotel Kòrsou tambe. Einan tambe ta tin amenasa di ama otro afó, einan tambe Ronchi sali bai ku reunion. Ni? Twee handen op één buik. Olie. Zeta. Señor Presidente, si bo sa e intriganan djòmber chikiti, I Ciro Kroon konosé nan, señor presidente. Ciro Kroon a pasa den skual ei no un bia, hopi bia, señor presidente. Mi ta wòrdu den Partido Demokrátiko, ta hopi aña mi tin den Partido Demokrátiko, señor presidente. I ami sa ku tempu nan ta minister huntu den gobièrnunan ku ta tin tres bia mester a kore bai gobernador bai pidié nan e karta di retiro bèk. Ku Ronchi o Ciro a pidi pasobra nan ta tin pleitu ku otro. Awe, di golpi, Ciro ta kandidato di Ronchi. Señor Presidente, mi ta kòrda un kampaña elektoral. E kampaña elektoral. Despues ku masa a lanta. Nos ta tin un orador ei den, señor presidente. Ai! Hesus e tabata sa lastra masa ku Ciro, señor presidente. Hendenan ta ta goz'é, señor presidente. E ta ta kangusaya. Loke el a hasi aki den awe ta ñaña kompará ku esei, señor presidente. E tata subi Ciro su lomba cu un jeito, señor presidente, bo curpa ta ta rel. Awe, señor presidente, e ta diputado cu voto di masa, cu voto dje partido k'el a subi su lomba. Na su gusto y su gana, señor presidente. Het kan verkeren. Señor Isebia, señor presidente, di cu nos y frente a haña otro. No ta asina, señor presidente, cu nos cu Frente tin ningun convenio. Nos ta hunto den oposicion. Mescos cu un tempo Partido Nacional tabata hunto cu Frente den oposicion. Y e tempo ey, conhuntamente a subi nos lomba. Awor, nos ku frente ta bai subi lombi nashonal un poko, señor presidente. I ken ku ke yuda ta wèlkòm. Ken ku ke yuda ta mas ku wèlkòm. Danki pa skucha i kontinuá p'e siguiente debatenan o simpelmente tira un bistaso riba un òf otro dje mas ku 140 videonan ku tópikonan kisas bastante interesante ku m'a upload.